Hocam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zaman alametlerinden birinin de sellerin ve depremlerin artması olarak bildirmişti. Gerçekten bu yüzyılda dünya tarihinde rastlanmamış sayıda ardı ardı doğal afetler meydana geliyor. Son olarak da Çin'in orta ve güney kesimlerinde günlerdir süren son 55 yılın en şiddetli yağmurlarının yol açtığı seller nedeniyle 171 bin hektar tarım alanı sular altında kalmış. Bir ay içinde 170 kişi hayatını kaybetmiş. Onlarca kişi de sel sularında kaybolmuş. 2,5 milyon insan evsiz kalmış. 1000 işletme faaliyetini durdurmuş. Yağışın sebep olduğu sel ve toprak kaymaları nedeniyle şu ana kadar 550 bin kişi güvenli bölgelere tahliye edilmiş. Selin 772 milyon dolarlık zarar verdiği tahmin ediliyormuş. Evet, o kesintisiz devam ediyor bu yüzyılın özelliği olarak. Depremlerde ciddi bir artış, sellerde ciddi artış, kasırgalar ciddi artış, yer çökmelerde ciddi artış ama astronomik sayıda neredeyse öyle diyelim. Evet hocam. Peş peşe olaylar oluyor. Aynı zamanda bir özelliği. Mesela eskiden 1 ise şimdi 20 o tarz. Yani acayip katlanmalı bir artış var. Örneğin depremlerde hocam son 400 yılda toplam 500 deprem olmuşken sadece 99 yılında 20 bin küsur deprem olmuş. Yani mesela bak bu işte kastettiğim bu. Evet inşallah. Anlamazlıktan gelenler görüyorlar. Anlamayacak gibi değilmiş demek ki.